naende na ikira SMS yo mwancho muri na boigo mwancho matakari baba gusi Global Radio elinchiko kumanyala nyaro kagwatika kurwa chingongo nyechiense litukuligoro ndonya tokotoko mwenya omuyolengo mwana siasa mukoro Simeon Nyachae yase enkayaye gale sensemo ya nyonsia konere litukulia igoro litukelio nigo omu subatyo yomo anyaro kagwesokya litukolia alero musbatyo manakente na Margaret Kerubo Chweya yomente asense ya United States of America anige sokina otyabuna mugaka Simeon Nyachae nigarengo mwanchioye nigarengo mugakoye naende bakanyako bako ibora abana babere yasoyomo ase omwana yomo abwate emyaka emerongo ene no yomo nabo igoyo ndabwate emyaka emerongo ene netane ebere go 47 na 41 years consecutively omwana yomo nigakora kuna Rodney Nyachae no yonde nigakora kuna Brian Nyandusi Nyachae musubati onigo atemete kosoa ase enka yo mugaka Nyachae konda kanyako bakagotangwa amone ya mati yaye naboigo no arenge gosanakirante asomoyega oyokorekante asegeti kya gusi stadium gioko moenia umugaka Simeon Nyachae musubati oyo nkemaene kiraro nkemaene kyabwata kolende ainaro narengati kamnyoka iga nyako nkomanyuna musubati naro bweso kiro yomo omenta se ense America okurukubuna Margaret Kerubo Chweya yogote abuna nigo banyorta banobere amo no mugaka Simeon Nyachae musubati oyo nigale myaka 50 mone 5 go 65 years atemna nigo ba umerante amo no mugaka Simeon Nyachae omwaka 1973 aliba umerante ekini Nyachae abwate abakungu batatu ko entaraikya batano kanyako bako munyora bakayigwana bakanyora abana babiri ayo naro aitekire osanara ikire ase nyomba ichoboralia naro ngatikanda kumanya nyoka nsabu like nabo igo subscribe kwa YouTube channel yetu ya Global Radio nabo gotika comment ya romona bagetutu Fidelis Mochoge.